Yo siempre creí que el amor de un padre era inquebrantable, como las murallas de la Almudena que resisten siglos de tormentas. Hasta que el día que cumplí 18, mi padre, Alberto, me arrastró a esa clínica en las afueras de Madrid y me susurró al oído: esto es por tu bien, hijo. Dios no comete errores, pero los hombres sí. Y en ese instante, supe que el infierno no ardía en las llamas, sino en la frialdad de una sala esterilizada donde te parten el alma con promesas de normalidad. Esa frase se clavó en mí como un cuchillo oxidado: no eres mi hijo, eres mi vergüenza. La dijo mi madre una vez, en un arrebato de furia católica, pero fue Alberto quien la convirtió en mantra, repitiéndola en silencio cada vez que me pillaba mirando a un chico en el metro de Sol. Y lo peor, yo le creí, durante años, hasta que el espejo de mi propia piel se rompió en la boda de mi hermana, donde todo el peso de esa mentira se derrumbó sobre el altar. Madrid bullía ese verano de 2015 como un horno abierto, con el asfalto de Gran Vía derritiéndose bajo los tacones de los turistas y el humo de los churros fritos impregnando el aire. Yo, Rubén, acababa de mudarme a un piso compartido en Malasaña, ese barrio donde los grafitis gritan verdades que las catedrales susurran en latín. Tenía 22 años, un trabajo precario como barista en una cafetería hipster cerca de la Plaza Mayor, y un secreto que me carcomía las entrañas como el ácido de un café solo mal servido: era gay. No lo elegí, como no elijo el calor pegajoso que me hace sudar bajo la camiseta ajustada mientras sirvo lattes a oficinistas que me miran como si fuera un error tipográfico en su rutina perfecta. Mi familia vivía en Chamberí, en un piso de techos altos y balcones con geranios rojos que mi madre regaba religiosamente cada domingo después de misa. Alberto, mi padre, era el pilar de todo eso, 55 años. Ingeniero en una constructora que erigía rascacielos impersonales en la Castellana, con manos callosas que olían a cemento fresco y a cerveza Mahou. Era el hombre que me enseñó a montar en bici en el Retiro, que me llevaba a ver partidos del Real Madrid en el Bernabéu gritando goles como si el mundo dependiera de ellos. Pero detrás de esa fachada de macho ibérico, había grietas. Una fe católica tan rígida como las rejas de la Puerta del Sol, heredada de su padre falangista, y un miedo visceral a que su linaje se contaminara. Mi madre, Carmen, era su eco fiel, devota de la Virgen de la Almudena, con rosarios en el bolsillo y ojos que juzgaban antes de parpadear. Yo crecí entre sus sombras, fingiendo ser el hijo perfecto. En el Instituto Santa Bárbara, un colegio concertado en Tetuán, me juntaba con los chicos de fútbol, riéndome de chistes sobre tetas mientras mi mirada se desviaba hacia los vestuarios, hacia cuerpos que me aceleraban el pulso como un tren de cercanías a toda velocidad. La primera vez que besé a un chico fue a los 16, en un parque detrás de la Moncloa. Se llamaba Pablo, un moreno de ojos verdes que olía a colonia barata y a libertad robada. Duró 3 meses, robados en portales oscuros y mensajes borrados a medianoche. Pero cuando Alberto encontró una foto en mi móvil, yo con el brazo alrededor de su cintura en una fiesta de Malasaña, el mundo se detuvo. No es lo que piensas, mentí, con la voz temblando como una hoja en el viento de la sierra. Él no gritó, peor, se quedó callado, fumando un cigarro en el balcón mientras Madrid parpadeaba abajo. Al día siguiente, me llevó a esa clínica en las afueras de Alcalá de Henares. Terapia de reorientación, la llamó el doctor, un tipo con bata blanca y sonrisa de vendedor de enciclopedias. Horas de sesiones donde me hablaban de elección pecaminosa, de cómo mi atracción era un desvío químico, que se podía enderezar con rezos y aversiones. Me ataban a una silla y me mostraban imágenes de hombres desnudos seguidas de shocks eléctricos leves, mientras Alberto esperaba afuera, hojeando el país como si estuviera en la peluquería. Salí de allí hecho trizas, con moretones en el alma que no se ven en rayos X. Pero no le conté a nadie, tragué el veneno como un buen español, con un "está bien, papá", que sabía y él. Desde entonces, la casa se convirtió en un campo minado, cenas donde Alberto me lanzaba miradas de reojo, preguntando por esa amiga, que nunca existía, misas familiares donde el cura hablaba de Sodoma y yo bajaba la cabeza, sintiendo el peso de la hostia en la lengua como una condena. Mi hermana mayor, Laura, se casó ese año con un banquero de sonrisa publicitaria, y en la boda en el Pardo, bailé con primas mientras mi mente gritaba por escapar. Madrid era mi salvavidas, las noches en el Tigre, bebiendo cañas con amigos que no preguntaban, los besos anónimos en el baño de Capital. Pero el hogar era la cárcel, y Alberto el carcelero que me visitaba con sermones disfrazados de consejos. A los 24, conocí a Javier. Era un ilustrador freelance, con tatuajes que serpenteaban por sus brazos como ríos del Jarama,
y una risa que iluminaba las madrugadas de Chueca como las luces de neón en Fuencarral. Nos encontramos en una manifestación por el orgullo, yo llevaba una bandera arcoíris enrollada en la mochila, por si acaso, y él gritaba consignas con un megáfono improvisado. El amor no se arregla, se vive, coreábamos, y por primera vez, sentí que esas palabras eran para mí. Empezamos a salir en secreto, al principio, cenas en mesones escondidos en lavapiés, donde el ajoaceite picaba en la lengua y sus dedos rozaban los míos bajo la mesa. Javier me enseñó a no pedir permiso para ser yo, me llevó a terapia real, en un centro LGTB en el barrio de las Letras, donde lloré por primera vez sin vergüenza. Pero Alberto olía la traición como un sabueso. Un domingo, después de comer paella en casa, me acorraló en la cocina mientras lavaba los platos. Rubén, he oído rumores. ¿Ese? Amigo tuyo. Es uno de esos. Su voz era un trueno bajo, ojos inyectados en sangre por el vino. Negué con la cabeza, el agua caliente quemándome las manos. Papá, solo es un compañero de piso. Mintió mi boca, pero mi corazón latía como un tambor en las fallas. Esa noche, Javier y yo nos amamos en mi habitación de Malasaña, con las persianas cerradas y el tráfico de Alonso Martínez como banda sonora. Susurró "te quiero" contra mi cuello, y yo creí que por fin era libre. Iluso. Los meses siguientes fueron un tira y afloja. Alberto empezó a invitarme a retiros católicos en Toledo, fines de semana donde curas con sotanas hablaban de redención y me rodeaban de chicos curados, que contaban historias de milagros falsos. Yo iba, por no romper el frágil hilo que nos unía, y volvía exhausto, con Javier curándome las heridas con besos suaves y playlists de Rosalía que hablaban de desamor y renacer. Mi madre, Carmen, lo sabía todo pero callaba, tejiendo bufandas en silencio mientras rezaba por mi conversión. Laura, ya casada y con un bebé en camino, me mandaba mensajes: cuídate, hermanito. Papá solo quiere lo mejor. ¿Lo mejor? El vacío que me dejaban sus arreglos era un pozo negro donde caía cada noche, soñando con escapar a Barcelona o a Lisboa, pero Madrid me retenía con sus raíces profundas, como un olivo centenario. Un día de otoño, con las hojas amarillas cubriendo las aceras de la Cibeles, Javier me propuso matrimonio. Estábamos en el templo de Devot, al atardecer, con el cielo tiñéndose de rosa como un beso robado. Rubén, hagámoslo oficial. En Madrid, con todos nuestros amigos. Que el mundo sepa que nuestro amor no se arregla, se celebra. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el polvo del desierto egipcio que aún parecía flotar en el aire. Dije sí, y esa noche brindamos con sidra en un bar de Huertas, planeando la boda para la primavera siguiente, un jardín en el Retiro, con rosas blancas y una playlist de flamenco moderno que Javier juraba haría bailar a los abuelos. Pero invitar a mi familia fue como encender una mecha en un barril de pólvora. Alberto se enteró por un desliz de mi madre, que lo soltó en una cena familiar mientras cortaba el jamón con precisión quirúrgica. ¿Una boda? ¿Con un hombre? Rubén, ¿has perdido la cabeza? Su grito retumbó en el salón de Chamberí, haciendo tintinear los vasos de Rioja. Se levantó, derribando la silla, y me señaló con el cuchillo: esto es una aberración. Te he dado todo, ¿y así me pagas? Corrí a la calle, el frío de noviembre azotándome la cara, y llamé a Javier desde un banco en la glorieta de Quevedo. Lo sabe, sollocé. Él vino en taxi, me abrazó fuerte, y susurró: entonces que venga. O que se quede fuera. Pero tú decides. La Navidad de ese año fue un simulacro de paz. Alberto no me dirigió la palabra, limitándose a pasar el turrón sin mirarme. Carmen rezaba extra Ave Marías antes de dormir, Laura mediaba con sonrisas forzadas, susurrándome: dale tiempo, Rubén. El amor paterno es como el vino, mejora con los años. Pero yo sabía la verdad, su amor era condicional, un contrato que firmé al nacer y rompí al amar a quien amaba. En Nochevieja, bailé en Puerta del Sol con Javier y nuestros amigos un coro de almas rotas y recompuestas, mientras Alberto veía la tele en casa, solo con su botella de anís. La primavera llegó como un vendaval, con cerezos en flor por el Madrid Río y el sol calentando las piedras de la Plaza Mayor. La boda estaba fijada para un sábado de mayo, en un jardín privado cerca del Parque del Oeste. Invitamos a 200 personas, amigos de Chueca, colegas del trabajo, tíos lejanos que prometieron venir por curiosidad.
A Alberto le mandé la invitación por correo, con una nota: papá, esto es mi vida. Si no vienes, entenderé que eliges tu orgullo sobre mí. Pasaron semanas sin respuesta, y el miedo se instaló en mi pecho como una garra. ¿Y si no venía? ¿Y si su silencio era el último clavo en nuestro ataúd familiar? Pero una semana antes, llegó una postal de Toledo: estaré allí. Por ti, hijo. Sin firma, pero reconocí su letra angulosa, como grietas en el mármol. Mi corazón latió desbocado, una mezcla de esperanza y terror. Javier me abrazó esa noche, en nuestra cama con sábanas revueltas: sea lo que sea, Rubén, tú eres suficiente. Dormí poco, soñando con altares en llamas y padres que se desvanecen en humo. El día de la boda amaneció radiante, con un cielo de Madrid tan azul que parecía pintado por Velázquez, y un sol que filtraba a través de las hojas del Parque del Oeste como promesas doradas. Me desperté en el ático de Javier, en un Malasaña renovado con murales de Okuda, el aroma a croissants recién horneados subiendo desde la panadería de abajo. Miré mi reflejo en el espejo empañado del baño: 30 años recién cumplidos, cabello castaño revuelto, ojos verdes heredados de mi madre que ahora brillaban con una luz que Alberto nunca vio. Hoy me casaba con el hombre que me salvó de mí mismo, y el peso de esa clínica en Alcalá parecía un recuerdo lejano, desvaído como las fotos sepia de mi infancia. La preparación fue un torbellino de risas y nervios: mis amigos Sofía, la drag queen de Joy Eslava que me peinaba con manos expertas, Miguel, el barman del Tigre que traía botellas de cava robadas, llenaban el piso de anécdotas obscenas y abrazos. Javier se vistió en la habitación contigua, su traje azul marino acentuando los hombros anchos que tanto amaba. Estás guapísimo, mi amor, me dijo al verme, y su beso fue un bálsamo contra el nudo en mi estómago. ¿Vendría Alberto? La duda me roía como el hambre en las Ramblas, pero la empujé abajo, enfocándome en los detalles: las invitaciones con caligrafía curva, el menú de tapas: patatas bravas, gambas al ajillo, torrijas con helado que honraba nuestras raíces madrileñas. Llegamos al jardín en un descapotable Vintage alquilado, con el viento revolviéndonos el pelo y La Llorona, de Rosalía sonando en el altavoz. El lugar era un Edén discreto: arcos de glicinas violetas enmarcando el altar improvisado, mesas largas con manteles blancos ondeando como velas, y 200 invitados charlando bajo la sombra de olmos centenarios. Chueca estaba representada en pleno, banderas arcoíris ondeando, parejas del mismo sexo besándose sin pudor, y un DJ de la Vía Láctea preparando sets que mezclarían flamenco con house. Mi madre llegó temprano, con un vestido floral que olía a lavanda de su jardín en Chamberí, y me abrazó fuerte. Hijo, estás radiante. Tu padre vendrá. Su voz tembló, y vi en sus ojos el conflicto de años: la devota que quería complacer a su marido, la madre que me vio nacer. Laura apareció con su marido y el niño en brazos, depositando besos babosos en mi mejilla: mi hermano se casa. Papá estará orgulloso, ya verás. Pero el orgullo de Alberto era un animal herido, y yo lo sabía. Los minutos se estiraron como chicle mientras los invitados se acomodaban en sillas de mimbre, el oficiante un amigo activista con corbata arcoíris, probando el micrófono con chistes sobre el matrimonio igualitario que aprobamos en 2005. Miré el reloj: las 11:30. El tráfico de la M30 podía ser traicionero un sábado, pero cada coche que pasaba por la avenida cercana me hacía contener el aliento. Entonces, lo vi, un taxi amarillo deteniéndose en la entrada, y de él bajó Alberto, tieso como un palo en su traje gris de los domingos, corbata roja como una herida fresca. Llevaba un ramo de rosas blancas envuelto en papel crujiente, y su rostro arrugado por noches de insomnio. Barba canosa mal afeitada, era un mapa de tormentas pasadas. Mi corazón dio un vuelco, un torrente de emociones chocando: rabia por las sesiones de esa clínica, gratitud por la postal de Toledo, miedo a que todo explotara aquí, en este jardín sagrado. Se acercó despacio, saludando a tíos con apretones de manos rígidos, ignorando las miradas curiosas de mis amigos. Cuando llegó a mí, bajo el arco de flores, me miró fijamente: Rubén. Solo mi nombre, pero en esa sílaba había un océano. Papá, respondí, la voz ronca. Nos abrazamos torpemente, su colonia Old Spice mezclándose con el perfume de las glicinas, y por un segundo fui niño de nuevo, montando en bici en el Retiro. Pero el momento se rompió cuando Javier se acercó, extendiendo la mano: señor Morales, un placer. Bienvenido. Alberto la tomó, breve, murmurando un encantado, que sonó a vidrio roto.
Se sentó en la fila delantera, al lado de Carmen, que le apretó la mano como ancla. La ceremonia empezó con el sol alto, proyectando sombras danzantes en el césped. El oficiante habló de amor incondicional, citando a Lorca: el amor no se mira, se siente. Javier y yo intercambiamos votos escritos a mano. Él prometió ser tu refugio en las madrugadas de Madrid. Yo juré amarte con la ferocidad de un toro en las ventas. Lágrimas rodaron por rostros ajenos, risas estallaron con anécdotas de nuestras metidas de pata, como aquella vez que nos pillaron besándonos en el metro de Ópera. Besarnos fue eléctrico, sus labios suaves contra los míos, el mundo desvaneciéndose en un aplauso ensordecedor. Firmamos el registro bajo un olivo, y el anillo, plata grabada con para siempre, se deslizó en mi dedo como una llave a la libertad. El banquete fue una fiesta contenida, camareros sirviendo jarras de sangría fría, bailes espontáneos al ritmo de bamboleo, que arrastraron incluso a los tíos conservadores. Hablé con todos, bebiendo el calor de abrazos que decían estamos orgullosos. Javier bailaba con Sofía, su risa liberada como un pájaro de la jaula. Alberto se mantuvo al margen, bebiendo vino tinto en silencio, charlando cortésmente con Laura pero evitando mi mirada. Mi madre me susurró: dale espacio, hijo. Está luchando consigo mismo. Sabía que era verdad, vi en sus ojos el eco de esas sesiones en Alcalá, donde él pagaba por arreglarme, mientras su fe se resquebrajaba. Al atardecer, cuando el sol teñía el cielo de naranja como un atardecer en la Gran Vía, llegó el momento de los discursos. El padrino de Javier, un cómico de El Sol, arrancó risas con chistes sobre mi manía por el café solo. Luego Sofía, con voz temblorosa, habló de resiliencia: Rubén, has caminado por infiernos que no te merecías, y aquí estás, brillando. Aplausos, lágrimas. Mi turno, subí al pequeño estrado bajo las luces colgantes, el micrófono pesado en la mano. Miré a Javier, sonriéndome desde la mesa principal, y comencé: hoy no solo celebro el amor que encontré, sino el que perdí y recuperé. Hablé de Madrid como testigo, de las noches en Chueca donde aprendí a amarme, de cómo Javier me enseñó que el corazón no se repara con rezos sino con honestidad. No mencioné a Alberto directamente, no quería herirlo más. Bajé entre abrazos, el pecho hinchado de emoción. Entonces, el maestro de ceremonias anunció: y ahora, una sorpresa, el padre del novio tiene unas palabras. El jardín se cayó, un murmullo de curiosidad. Alberto se levantó despacio, como si cargara el peso de la sierra de Guadarrama, y subió al estrado. Su rostro estaba pálido bajo las guirnaldas, manos temblando al tomar el micrófono. Miró a la multitud, rostros diversos, banderas arcoíris, mi familia mezclada con extraños, y luego a mí, sentado junto a Javier, nuestras manos entrelazadas. El silencio era espeso, como el aire antes de una tormenta en la plaza mayor. Rubén, empezó, su voz grave quebrándose como grava bajo botas. Hijo mío. Hizo una pausa, tragando saliva, y vi lágrimas brillando en sus ojos, las primeras que le veía desde que me enseñó a nadar en la casa de campo. He venido aquí hoy no como el padre que crees que soy, sino como el hombre que he sido, un cobarde. Un jadeo colectivo recorrió el jardín, Carmen se llevó la mano a la boca, Laura contuvo el aliento. Alberto continuó, palabras saliendo en tropel: te llevé a esa clínica porque tenía miedo. Miedo a lo que dirían en el trabajo, en la parroquia, en las cenas con amigos. Miedo a que mi hijo no fuera normal, porque en mi cabeza retorcida, el amor como el tuyo era una enfermedad. Te herí, Rubén. Te partí el alma con mis silencios y mis arreglos, pensando que te salvaba cuando solo te estaba matando. Lágrimas rodaban ahora por su rostro surcado, y el ramo de rosas yacía olvidado en la mesa. Pasé noches en vela, rezando no por tu cambio, sino por el mío. Leí libros que me avergüenzan ahora, hablé con curas que me mintieron, y todo para no admitir que mi orgullo era el verdadero pecado. Pero verte hoy, aquí, con Javier. Con el hombre que te hace sonreír como yo nunca pude. Me ha roto. Porque el amor de un padre no arregla, no juzga. Y yo fallé en eso. Su voz se quebró por completo, un sollozo ahogado escapando: perdóname, hijo. Si me lo permites, quiero ser parte de esto. No como salvador, sino como el padre que debí ser desde el principio. El jardín estalló en llanto colectivo, Sofía sollozaba contra el hombro de Miguel. Mi madre se levantó abrazando a Laura:
extraños se secaban los ojos con servilletas. Javier me apretó la mano, sus ojos húmedos reflejando los míos. Yo me quedé congelado, el mundo reduciéndose a ese hombre en el estrado, roto ante mí como yo lo estuve ante él. Subí despacio, lo abracé fuerte, su cuerpo temblando contra el mío. Papá, susurré, siempre fuiste mi padre. Solo tardamos en encontrar el camino. El aplauso fue ensordecedor, un rugido de redención bajo las estrellas emergentes. Bailamos esa noche hasta el amanecer, Alberto con Javier, torpe pero sincero, yo con mi madre, girando bajo las luces como en las ferias de San Isidro. Madrid nos arropaba, indiferente y eterna. Pero esa noche, en la cama de hotel en la Gran Vía, con Javier dormido a mi lado, el eco de sus palabras me mantuvo despierto. ¿Era perdón real, o solo un discurso para salvar la cara? El amanecer trajo dudas, como siempre en esta ciudad que nunca duerme. Los días después de la boda fueron un remolino de resacas emocionales y fotos compartidas en Instagram, Javier y yo en el altar, sonrientes como ídolos renacentistas, Alberto con el ramo en mano, vulnerable bajo el sol. Madrid siguió su curso caótico, tráfico en la A2, manifestaciones en Sol por el cambio climático, pero en mi mundo, todo había cambiado. Volví al trabajo en la cafetería, sirviendo expresos con una ligereza nueva, mientras clientes comentaban, Rubén, esa boda fue legendaria. Tu padre. Vaya discurso. Asentía, sonriendo, pero por dentro bullía, había sido genuino, o solo teatro para no perder a su linaje. Alberto me llamó 3 días después, su voz ronca por el tabaco, hijo, ¿cenamos? En el botánico, como antes. El Real Jardín Botánico era nuestro rincón sagrado, donde de niño me contaba historias de exploradores y plantas exóticas. Acepté, con el estómago revuelto como antes de un partido en el Calderón. Javier me animó, ve. Dale una oportunidad. El perdón no es debilidad, es fuerza. Así que fui, con una camisa blanca que olía a su colonia, sentándome en una terraza bajo ficus centenarios. Llegó puntual, con una botella de Ribera del Duero envuelta en papel de estraza. Para celebrar, dijo, pero sus ojos evitaban los míos. Pedimos rabo de toro y croquetas de jamón, platos que evocaban domingos en Chamberí. El silencio inicial fue pesado, roto solo por el tintineo de copas y el zumbido de abejas en las bugambillas. Finalmente, soltó, Rubén, lo que dije en la boda. No fue improvisado. Lo escribí y reescribí durante semanas, en el sótano, solo con una lámpara. Sacó un papel arrugado del bolsillo, garabatos en tinta azul, borradores de disculpas, frases tachadas como pecados confesados. Leí en voz baja, te fallé porque creí en un Dios que castiga, no en uno que ama. Lágrimas picaron mis ojos, era crudo, sin adornos. Papá, ¿por qué ahora? ¿Por qué no antes, en esas sesiones donde me ataban como a un animal? Su rostro se contrajo, manos apretando el borde de la mesa, porque era un idiota, hijo. Un hombre criado en los 80, con Franco aún en los huesos de España. Leí en el ABC sobre terapias, que curaban. Hablé con un sacerdote en la Almudena que juraba por su cruz que era voluntad divina. Te llevé allí pensando que te salvaba del infierno, pero el infierno eras yo, imponiendo mi miedo como verdad. Hablamos horas, el sol poniente tiñendo las hojas de rojo sangre. Me contó de su juventud, un noviazgo fallido con una prima en Valladolid, el peso de ser el hombre de la casa tras la muerte de su padre. Nunca me permití dudar, Rubén. Pero verte sufrir. En esas visitas a la clínica, esperándote afuera, fumando uno tras otro. Me mataba. Admitió haber llorado en el coche de vuelta, solo en la M40, prometiendo separar pero recayendo en el pánico social. Yo escuché, el rencor disolviéndose como azúcar en café, no era excusa, pero era humano, y en Madrid, donde la gente se reinventa cada día, quizás había espacio para eso. Desde entonces, los cambios fueron tentativos, como pasos en hielo fino. Alberto empezó a llamarme semanalmente, no con sermones sino preguntas, ¿cómo va el piso? ¿Javier cocina bien? Vino a cenar una noche, trayendo jamón ibérico que cortó con maestría, charlando torpemente de fútbol mientras Javier le mostraba sus ilustraciones. Carmen, liberada de su silencio, me mandó fotos de rosas en su balcón, para mi yerno, escribió.
Laura organizó una barbacoa familiar en el Manzanares, donde Alberto incluso bailó un pasodoble con Sofía, riendo avergonzado cuando ella le pisó el pie. Pero no todo era rosas. Hubo retrocesos, una cena donde mencionó ese cura en Toledo que aún dice que y se cayó al ver mi cara. O cuando, en una visita al Bernabéu, un aficionado gritó maricón a un jugador rival, y Alberto se tensó, murmurando, qué barbaridad, pero sin el fuego que yo esperaba. Javier lo notaba, está intentándolo, pero el viejo no cambia de la noche a la mañana. Dale tiempo, amor. Y yo lo hacía, porque el amor filial es como el Tajo, profundo, erosionado por años, pero persistente. Verano trajo calor sofocante y vacaciones planeadas, Javier y yo en Ibiza, bailando en Ushuaia hasta el alba, Alberto y Carmen en un crucero por el Mediterráneo, enviando postales con delfines. Regresamos bronceados, con historias de fiestas y atardeceres, y Alberto nos invitó a su cabaña en la Sierra de Guadarrama. Fue allí, entre pinos y chimeneas crepitantes, donde la grieta se profundizó. Una noche, alrededor del fuego, sacó una caja vieja, fotos mías de niño, mi primera comunión, el diploma del instituto. Rubén, ¿sabes? Siempre supe que eras diferente. Desde que jugabas con muñecas en vez de balones. Pero lo negué, porque en mi mundo, los hombres no lloran ni aman así. Lloramos juntos esa noche, abrazados como en la boda pero sin público. Me contó de su propio secreto enterrado, un amigo de juventud en el servicio militar, besos robados en barracones andaluces que terminaron en puñetazos y silencios eternos. Nunca fui como tú, hijo, pero entendí el miedo. Y por eso te herí más. Fue catártico, como confesar en la Almudena pero sin absolución divina, solo humana. Otoño nos encontró más unidos, Alberto se apuntó a un grupo de padres LGTB en Madrid, reuniones en un centro cívico de Usera donde hombres como él compartían culpas. Me mandó un artículo del País sobre despatologización, subrayado, lee esto, es para mí. Javier y él empezaron a verse solos, cervezas en el mercado de San Miguel hablando de arte y vida. Mi vida floreció, promovido a gerente en la cafetería, planes de adoptar un perro mestizo de la perrera de Vicálvaro. Madrid parecía más grande, sus calles no laberintos sino venas pulsantes de posibilidad. Pero el pasado acecha, como sombras en la plaza de toros. Una Navidad, Alberto confesó haber donado anónimamente a una fundación contra terapias de conversión, para expiar. Lo abracé, pero en el fondo, la cicatriz de Alcalá la tía. Javier me lo recordaba, el perdón no borra las marcas, solo las suaviza. Y tenía razón, amaba a mi padre, pero ahora con ojos abiertos, sin pedestal. Invierno trajo nieve rara en la capital, blanqueando la Cibeles como un lienzo virgen. Celebramos fin de año en casa, con uvas y campanadas, Alberto, Carmen, Laura y familia, Javier y yo. Brindamos por nuevos comienzos, y por primera vez, su abrazo fue sin reservas. Pero en la medianoche, solo en el balcón, miré las luces de Madrid y me pregunté, ¿cuánto perdón cabe en un corazón antes de romperse? La primavera siguiente marcó un punto de inflexión sutil, como el primer brote verde en el cauce seco del Manzanares después de una sequía. Alberto, en su afán de recuperar tiempo perdido, propuso un viaje, solo él y yo, a Sevilla, para reconectar como hombres. Javier alzó una ceja, cuidado, no te convierta en un tour taurino. Reí, pero acepté, era una rama de olivo, y en España, rechazamos los olivos por orgullo. Salimos en AVE, el paisaje de Castilla desfilando como fotogramas de un Almodóvar, campos dorados, olivos retorcidos, el sol implacable. En Sevilla, nos hospedamos en un hotelito en Triana, con vistas al Guadalquivir donde flamencos cantaban saetas que erizaban la piel. Paseamos por la Giralda al atardecer, su sombra alargada como nuestras historias no dichas. Alberto compró entradas para un tablao en la Alameda, guitarras llorando, palmas furiosas, una bailaora con ojos de fuego que me recordó a Javier. La pasión es así, Rubén, dijo, una copa de manzanilla en mano. No se arregla, se deja fluir. Hablamos de todo y nada, del Atleti que tanto amaba él, de mis sueños de abrir una cafetería propia en Lavapiés. Pero en la segunda noche, sentados en un azulejo fresco con vistas al río, sacó el tema enterrado. Hijo, ¿qué secuelas te dejó esa clínica? Dime la verdad. El Guadalquivir lamía las orillas abajo, indiferente. Dudé, él vino aflojando la lengua, pesadillas, papá.
Sueños donde me electrocutan por besar a alguien. Y desconfianza. En mí mismo, en el amor. Lágrimas calientes cayeron en mi regazo, él me tomó la mano, callosa contra la mía suave. Lo siento tanto. Fui un monstruo disfrazado de Salvador. Pero juro por la Macarena que si pudiera volver, te abrazaría en vez de llevarte allí. Ese viaje soldó algo frágil, risas compartidas en ferias de abril, donde comimos churros con chocolate hasta empacharnos, confidencias en la catedral, donde él se arrodilló no por penitencia sino por gratitud. Volvimos a Madrid renovados, con una foto nuestra 2 hombres sonrientes bajo la Torre del Oro como talismán en mi cartera. El verano trajo pruebas. Javier y yo decidimos formalizar la adopción de un niño. Habíamos empezado trámites en un centro de Arganzuela, soñando con un pequeño que corriera por el Retiro. Se lo conté a Alberto en una cena en casa Lucio, patatas revolconas humeando entre nosotros. Su tenedor se detuvo. ¿Un hijo? Vuestro. Asentí, el corazón en la garganta. Silencio, luego, Rubén, yo. Siempre quise nietos. Pero no como yo lo imaginaba. Si es lo que te hace feliz, cuenta conmigo. Seré el abuelo que pinte con él, que le cuente cuentos de dragones en la sierra. Sus ojos brillaban, no de miedo sino de aceptación tentativa. Llamé a Javier esa noche, viene con nosotros, amor. De verdad. Pero la vida en Madrid no es lineal, es un metro abarrotado, con paradas inesperadas. En otoño, Alberto tuvo un susto, un infarto leve en el trabajo, el estrés de un proyecto en Azca acumulándose como nubes de tormenta. Lo visité en el Hospital La Paz, pasillos oliendo a desinfectante y esperanza. Yacía pálido, tubos en brazos, pero al verme, sonrió. Hijo, prométeme que no dejarás que el miedo te gane, como a mí. Juré, y en esa habitación estéril, planeamos el futuro, él jubilándose pronto, mudándose cerca de nosotros en Malasaña para ayudar con el crío. Recuperado, se unió a nuestras sesiones de terapia familiar, en un consultorio discreto en el barrio de Salamanca. La terapeuta, una mujer vasca con voz firme como el acero de Bilbao, nos guiaba. Alberto, ¿qué sientes al ver a Rubén feliz? Él tartamudeaba, orgullo. Y culpa, siempre culpa. Yo compartía mis miedos residuales, a veces dudo si me acepta del todo, o si es por lástima. Llorábamos, reíamos, y salíamos exhaustos pero más enteros. Navidad ese año fue mágica, decoramos el árbol en Chamberí con bolas que tintineaban como risas, Javier cocinando pavó con amigos, Alberto contando anécdotas de su juventud en la posguerra, cuando Madrid era ruinas y sueños. Brindamos por el bebé en camino, una niña de 3 años de origen ucraniano, papeles casi listos. Se llamará Lucía, dije, por la luz que trae. Pero el invierno trajo una grieta, un tío lejano, primo de Alberto, lo llamó borracho después de una cena en Vallecas. ¿Cómo permites que tu hijo viva en pecado? Eres una vergüenza. Alberto colgó, furioso, pero esa noche me llamó. Rubén, acabo de cortar con tu tío Paco. No más familia tóxica. Tú eres mi familia. Fue un quiebre, elegía el amor sobre la tradición, y en España, donde la familia es sagrada como la Semana Santa, eso pesaba. Primavera nos regaló Lucía, una niña de ojos azules y rizos negros, llegada en un vuelo desde Kiev, aterrizando en Barajas con maletas de promesas. La adoptamos en una ceremonia sencilla en el juzgado de Plaza de Castilla, Alberto de testigo, sosteniendo flores para ella. Bienvenida, pequeña, murmuró, lágrimas en las mejillas. En casa, en nuestro piso ampliado, Lucía gateaba entre juguetes, Javier dibujándole cuentos, yo cantándole nanas en castellano y catalán. Alberto venía diario, trayendo dulces de la chocolatería San Ginés, enseñándole a decir abuelo. Verano, y la familia creció orgánica, barbacoas en el río, donde Alberto contaba historias de la movida madrileña que yo desconocía. Tu madre y yo bailamos en Rocola, ¿sabes? Pero en las noches, cuando Lucía dormía, Javier y yo hablábamos. Tu padre ha cambiado, pero ¿y si recae? Sabía que el cambio era frágil, como un azulejo en Triana, hermoso, pero quebradizo. Otoño trajo la prueba final, una manifestación contra leyes retrógradas en derechos LGTB, convocada en Sol. Alberto se apuntó, marchando a mi lado con una pancarta, amor sin etiquetas. Gritos, consignas, policía conteniendo el flujo. Un contramanifestante nos escupió,
pecadores, y Alberto, en vez de callar, gritó de vuelta, el pecado es el odio, no el amor. Mi corazón se hinchó, era él, mi padre, defendiendo no por obligación sino por convicción. Pero en la intimidad, confesó dudas, a veces sueño que te pierdo de nuevo, hijo. Que mi viejo yo regresa. Lo abracé, no lo hará, papá. Porque ahora eliges verte. Invierno cerró el ciclo, Lucía diciendo sus primeras palabras, papi, abú, nieve en la puerta de Alcalá. Celebramos con chocolate caliente, y en ese calor, supe que el perdón era un proceso, no un evento. Madrid, testigo eterno, nos mecía en su ritmo. El año nuevo trajo vientos de cambio más profundos, como el levante que barre las playas de Cádiz y revela tesoros enterrados. Alberto, jubilado oficialmente, se mudó a un apartamento en Chueca para estar cerca de mis nietos, bromeaba, un piso modesto con balcón a Fuencarral donde colgaba banderas arcoíris en el orgullo. Pasaba mañanas en el mercado de San Antón, comprando aceitunas y charlando con vendedores que lo tuteaban como a un viejo amigo. Rubén, esta ciudad me ha enseñado más que cualquier misa, me dijo una vez, mientras paseábamos con Lucía en el carrito por la plaza de Pedro Cerolo. Javier y yo navegábamos la paternidad con tropiezos graciosos, noches sin dormir por fiebres, tardes de pintura que terminaban en caos multicolor. Alberto era el abuelo ideal, cuentos de dragones en la sierra, tardes en el Zoo Aquarium donde Lucía reía con los pingüinos. Pero su presencia avivaba recuerdos, una tarde, jugando en el retiro, vi en sus ojos un destello de la vieja culpa. ¿Qué pasa, papá?, pregunté, sentados en un banco bajo sauces. Suspiró, nada, hijo. ¿Solo? Me pregunto si compensaré lo que te quité. Esa vulnerabilidad nos acercó más. Empecé a escribir un blog anónimo, Sombras en el arcoíris, crónicas de mi viaje desde la clínica hasta la paternidad, sin nombres pero con verdades crudas. Compartí fragmentos con él, leyó en voz alta, voz temblando, esto duele, Rubén, pero es necesario. Publica, por favor. Que otros padres lean y no repitan mis errores. Lo hice, y las respuestas llegaron como lluvia en sequía, mensajes de hijos heridos, padres arrepentidos. Alberto incluso comentó en uno, soy el padre que falló. Pero aprender a amar es el mejor regalo. Verano nos llevó a la costa, una casa alquilada en Sotogrande, donde el mar Mediterráneo lamía arenas blancas. Alberto vino con Carmen, y por primera vez, la vi relajada, tejiendo en la hamaca, riendo con Javier de chistes tontos. Lucía chapoteaba en olas, gritando abú, mira, y Alberto la alzaba como un trofeo. Noches de barbacoa en la playa, sardinas asándose en la brasa, vino fresco de Ronda. Allí, bajo estrellas como granos de arena, Alberto me llevó aparte, hijo, quiero contarte algo que guardé años. Era sobre su amigo del servicio, se llamaba Manuel. Nos besamos una vez, en un olivar de Jaén. Me aterroricé, lo delaté. Murió joven, solo. Por mi cobardía. Lágrimas saladas mezcladas con el mar, lo abracé, susurrando, eso no te define, papá. Lo que haces ahora, sí. Regresamos a Madrid con almas más ligeras, el calor urbano contrastando con brisas sureñas. Otoño trajo un hito, Alberto dio una charla en el grupo de padres LGTB, en un auditorio de Legazpi. Temblaba al subir al podio, micrófono como un crucifijo. Buenas noches. Soy Alberto Morales, ingeniero, católico, y padre de un hijo gay al que intenté arreglar. Esta es mi confesión. Habló de la clínica, de noches de duda, del discurso en la boda que lo liberó. El público, hombres de su edad, jóvenes como yo, la aplaudió de pie, algunos sollozando. Después, un padre se acercó, gracias. Mañana le diré a mi hijo que lo amo como es. Alberto me llamó eufórico, Rubén, lo hice. Por ti, por mí. Pero la vida teje sombras en la tela. Invierno, y Javier enfrentó un bache profesional, un cliente lo estafó, dejando facturas pendientes. Discutimos tonterías, como quien lava los platos, y en el estrés, invoqué el pasado, y si no fuera suficiente para ti, como para mi padre. Él me calmó con besos, eres mi todo, idiota. Y Alberto es familia ahora. Reconciliados, invitamos a todos a una cena, potaje madrileño, risas alrededor de la mesa.
Alberto trajo un regalo, un álbum de fotos restauradas, desde mi nacimiento hasta Lucía gateando. Nuestra historia, dijo. Ojeamos, lágrimas y carcajadas mezcladas. Primavera reveló grietas mayores, Carmen enfermó, un cáncer de pulmón diagnosticado en el Gregorio Marañón. La noticia cayó como un rayo en Semana Santa, procesiones silenciadas en nuestras mentes. Alberto se derrumbó, karma, hijo. Por mis pecados. Lo negué, no, papá. Es vida, injusta pero no castigo. Pasamos semanas en hospitales, olores a yodo y flores marchitas. Lucía preguntaba por Nana, y Javier la distraía con dibujos. Alberto velaba noches enteras, rezando ahora no por castigos sino por milagros seculares. Carmen luchó con gracia andaluza, quimis y risas forzadas, visitas de primas con dulces. En una tarde soleada en la terraza del hospital, me tomó la mano, Rubén, cuida de tu padre. Él te quiere, a su manera torpe. Asentí, el nudo en la garganta. Murió en mayo, bajo un cielo de Madrid nublado como duelo. El funeral en la Almudena fue multitudinario, curas entonando salmos, amigos de Chamberí llorando. Alberto habló en el cementerio de La Paz, Carmen fue mi brújula. Y tú, Rubén, mi luz. Me abrazó, roto pero entero. El verano post-pérdida fue quieto, escapadas cortas al Pardo, donde cazábamos setas y recuerdos. Alberto se volcó en Lucía, construyéndole un columpio en el jardín de su piso. Para que vuele alto, sin miedos, dijo. Javier y yo lo apoyábamos, cenas semanales, terapia conjunta donde lloraba por Carmen y por mí. Perdí a mi esposa, pero gané a mi hijo de nuevo, confesaba. Otoño, y renacimos, Alberto se apuntó a clases de acuarela en un taller de las letras, pintando paisajes de Madrid con toques arcoíris. Lucía empezó guardería, sus dibujos cubriendo la nevera. Celebramos Acción de Gracias, la americanada pero nuestra con pavó y tarta, brindando por ausentes y presentes. Pero en diciembre, bajo luces navideñas en Preciados, Alberto tuvo un colapso, no físico, sino emocional. En una reunión familiar, soltó, a veces pienso que si no te hubiera llevado a esa clínica, Carmen estaría aquí. Culpa, veneno viejo. Lo confronté, papá, basta. Ella te amaba por quien eras, no por errores. Y yo te perdono, pero deja de autoflagelarte. Llanto catártico, abrazo bajo muérdago. Madrid, con su espíritu resiliente, nos recordaba, las heridas cicatrizan, no desaparecen. El año cerró con nieve ligera, la primera en años, cubriendo la estatua de Neptuno como un sudario suave. Alberto, transformado por la pérdida, se reinventó, voluntario en una línea de ayuda para padres LGTB, teléfono sonando en su piso con voces desesperadas que guiaba con empatía ganada a pulso. Rubén, hablé con un padre de Valencia ayer. Lloró como yo nunca lo hice, me contó, ojos brillantes. Javier bromeaba, de ingeniero a terapeuta. Madrid te hace eso. Lucía crecía voraz, palabras en ráfagas, ¿por qué el cielo es azul, papi? Carreras en el Parque del Oeste donde Alberto la perseguía, jadeante pero feliz. Celebramos su tercer cumpleaños en un circo improvisado en Matadero, Madrid, payasos, algodón de azúcar, risas que ahuyentaban fantasmas. Alberto regaló un álbum, mis 3 generaciones, fotos de su padre, de mí, de ella. El legado no es sangre, es amor, inscribió. Primavera trajo brotes nuevos, Javier expuso ilustraciones en una galería de huertas, temas de familias diversas que vendieron como pan caliente. Alberto compró la primera, nosotros 4 en el retiro, pinceladas cálidas. Para mi pared, dijo. Yo abrí la cafetería soñada en Lavapiés, Arcoiris Brew, con lattes arcoíris y eventos LGTB. La inauguración fue fiesta, Alberto sirviendo cafés torpemente, Lucía con delantal diminuto, Javier capturándolo todo en bocetos. Pero el ciclo de la vida gira implacable. Verano, y Alberto notó fatiga, chequeos en La Paz revelaron un corazón débil, secuela de años de estrés y tabaco. Nada grave, hijo. Píldoras y paseos, minimizó. Insistí en acompañarlo a citas, caminando por la Castellana donde antaño erigía torres. Mira, Rubén, construí edificios, pero tú construiste puentes. En mí. Su voz era un río calmado, sabiduría tardía.
Otoño nos regaló momentos robados, vendimias en La Rioja, donde pisamos uvas con Lucía riendo, vino tinto manchando pies. Alberto contó leyendas de duendes en viñedos, ojos chispeantes. Regresamos con botellas y promesas, volveremos cada año. Invierno, y el declive aceleró. Cama en su piso, oxígeno silbando, visitas diarias nuestras. Le leía Lorca, verde que te quiero verde, voz quebrada. Javier tocaba guitarra suave, Lucía dibujaba para Abú. Una noche, me llamó, Rubén, ven solo. Entré, luz tenue. Hijo, si me voy, no llores por el pasado. Recuerda el discurso en la boda, te amo. Incondicionalmente ahora. Lágrimas compartidas, manos entrelazadas. Papá, quédate. Por Lucía, por mí. Sonrió débil, ya estoy aquí, en vuestros corazones. Se fue al alba de enero, Madrid despertando gris. Funeral en Chamberí, lleno de rostros, amigos del grupo, vecinos de Chueca, nuestra familia extendida. Hablé, mi padre intentó arreglarme, pero terminó arreglándose a sí mismo. Su amor tardío fue el más puro. Javier me sostuvo, Lucía soltó una mariposa en su honor. Días después, en el piso vacío, encontré su testamento, donación a la Fundación contra Terapias, cartas para nosotros. A mí, Rubén, perdóname siempre. Vive libre, como mereces. Lloré, pero con paz. Madrid sigue, cafetería bullendo, Javier dibujando, Lucía preguntando por Abú. Vamos al retiro, tiramos migas a patos, y siento su eco en el viento. ¿Fue redención completa? No, las cicatrices quedan. Pero en esta ciudad de pasiones y perdones, supe, el amor no se arregla, se forja en el fuego. Y en las noches, cuando Javier duerme y Lucía sueña, miro las estrellas sobre la almudena y susurro, ¿valió la pena el dolor? La respuesta flota, eterna como el Manzanares, sí, porque nos hizo humanos.